E ta toch un poco sorprendente pa mira cu despues cu nos a surpasa e orkan Matthew, 2, 3 dia di efecto di naturalesa, tanto di anticipacion di orkan Matthew durante e periodo cu el a pasa net pa nort di Aruba y algun ora y dia despues, nos no a mira e impacto cu nos a mira awe y cuminsando di ayera nochi, caminda cu lama a lanta cu bisa un ferocidad hopi halto y tambe cu olanan cu a haci hopi hopi daño na costa di Aruba, cuminsando di Divi Divi, Tamarijn te aki na Malmok, bayendo te na Arashi. Pa nos ta naturalmente un trabou importante cu nos tin cu haci di biaha cu lama baha sobre hopi beach nan awor afecta. Nos a cuminsa cu limpiesa hopi grandi poco di hunto cu DOW pa kita tur e yerba, zeewier for di beach nan y awor nos mira cu e trabou lo bira hasta mas grandi, cu no ta kitamento unicamente di zeewier, pero tambe di reconstrui hopi di beach nan cu awor afecta door di olanan grandi cu tin. Pero nos ta prepara pa esey, awe nos a cana hunto cu Minister Sevinger, hunto cu DOW, pa wak tur e trabou nan, pa nos ta prepara pa asina cu lama baha, nos por cuminsa cu e trabou nan. Un di e trabou nan grandi cu bay tuma luga ta dilanti di Divi Divi Tamarijn, bay bin construccion tambe di un muraya pa protege e hotel aki y e beach ey cu no unicamente awo cu ola ta halto, pero mas bes cu un aumento un poco di nivel di lama, ya caba hopi bes nan ta perde nan beach. E ta un hotel bastante vulnerabel pa e momento cu lama lanta y pa e motibo ey tin mester di un proteccion mas structural y nos a papia tambe cu señor Newmeyer pa por prepara e hotel aki pa un proteccion mas structural. E otro hotel nos lo traha di cerca cu nan, nos sa cu hopi di e beach nan ta recupera practicamente pa medio di naturalesa, pero otro nan lo mester poco yudansa cu santo blanco pa por pone nan back den operacion mas lihe cu si bo laga e proceso cana puramente basa riba e efecto nan di naturalesa, cu hopi bes corigi su mes tambe.